Ayen irǧa Mḥend yusa-d. Lferḥ iččur-as-d axxam. Ayen iǧǧan argaz-agi ad iniwel yiwet n lweɛda, d tin icuban tissulya neɣ agar. Assalamu ɛlikum ay at taddart. Mreḥba a Si Mḥa. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullah. Aslama a Mḥa. Slama. Aslama a Dda Mḥa. Ṣṣeḥḥa d lehna. A wellah ar d yisem Ṛebbi, ar k-nefṛeḥ, ar amzun d nekni. Wa ṣṣeḥḥa d lehna, a Si Mḥa. Haya lferḥ-agi yuklal seksu. Ad ken-ihenni Ṛebbi ay atmaten. A wen-ifk Ṛebbi amur-nwen ula d kenwi. Ma yella d seksu, ɣef wayagi i ken-id-qesdeɣ. Nniɣ-as, lexmis-agi di lehna, ad iyi-tɛiwnem, ad niwleɣ ciṭ n lweɛda i wat taddart merra, ad zluɣ sebɛa wakraren, ad ččen, u ad awin tunṭicin. Allah ibarek, aql-aɣ da, s nekni, s twaculin-nneɣ. Tilawin ad ssewwent, ad fetlent, nekni ad nsewweq, ad neqḍu, u ad nserbi. Kkes ugur i wul-ik. Awer tesɛum uguren. Ihi, d acu ad awen-iniɣ? Kečč a Ɛmer, akked Si Lḥusin, ad teddum yid-i azekka ɣer ssuq, ad nextir axfiwen-agi. Nefra-tt. Azekka di lehna ɣer tfejrit, ad nruḥ ɣer rreḥba lmal. Sin akin, iffeɣ-ik ccɣel. Bedden wat taddart ɣer yidis n Mḥend, amzun akken d agellid. Akken qqaren, bab n lxir ad at-yuɣal, ay akken ibɣu zzman yesḍul. Yewweḍ-d wass n lexmis. Axxam n Mḥend yuɣal amzun d taɣrast. Yal yiwen d acu la ixeddem. Mmezlen wakraren, teqcer lxeḍra tneqqa, uɣalen imermiḍen. Ttwaheggan imukan u ceɛlent teftilin. Imensi n wass-a weḥd-s. Taddart s lekmal tettwanced-d. Ula d ṭṭelba usan-d d tirebbaɛ d-kkiren. Akkin d tuqwict iḍebbalen. Lḥaṣul, mlalen-d medden, mwalan, mṣarwan akken iwata. Akkin ɣer rrif, iqqim Mḥend weḥd-s, amzun akken yella kra s-ibedden di tyersi. Tikwal ad yekker, tikwal ad yeqqim, tikwal ad yemmuqel s igenni, tikwal ad yeẓẓu ixef-is di lqaɛa. Am win yebɣan ad d-yini kra. Ikker, iqsed tajmaɛt-nni n lexwan. Yenna-yasen: S tezmert-nwen, ay at leɛraḍ. Wa k-iṣeḥḥi Rebbi a Mḥa. Wellah ar nefṛeḥ. Ad ak-t-iqqen Rebbi d ayeffus. Ad k-t-iǧɛel Rebbi d taɛekkazt, d ajgu alemmas. Ad k-t-ig Rebbi d lfuci ara yezzuzfen ilfan. Ad ak-t-ig Rebbi bu leɛmal yeṣfan, u d win ara k-iččaren ikufan. Amin, welḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. D leɛnaya n bab igenwan. Meɛna, a lḥeḍra, ɣur-i yiwen n weɣbel. Ilaq ad iyi-t-id-tefrum. Inṭeq-d ccix n taddart, yenna: Aɣbel-ik d win-nneɣ. D lxir kan a Si Mḥa. Yerra-yasen-d Mḥend: Icceḍ-iyi-d limin acḥal aya. Dɛiɣ Ṛebbi, u nniɣ-as ma tefkiḍ-iyi-d dderya, atan ad ak-zluɣ ikerri. Yerra-yas-d ccix n taddart. Aql-ak tezliḍ sebɛa wakraren, Allah ibarek. Tewweḍ tunt-nsen ula s imuḍan deg yexxamen. Acu ara ternuḍ? Yerra-yas-d Mḥend. Ah, limin-iw urɛad iɛedda. Imi ɛuhdeɣ Ṛebbi ar d ad zluɣ ikerri i yesɛan sebɛa turdas deg wacciwen. Kkiɣ-d akk leswaq, weṣṣaɣ akk ttajirin, ur t-ufiɣ ara. U tin iɣelben aya, nniɣ-as ma ur t-ufiɣ ara, ar d ad bruɣ i tɛeggalt-iw. Fdut-iyi-d zzwaǧ-iw a lexwan, kenwi ahat teɣram. Mmesmuqalen lexwan n wagar-asen, kul wa yefka-d ayen issen. Maca ulac gar-asen win i d-ifkan tifrat i uɣbel-agi. Inṭeq-d ccix n taddart yenna: Ɣer tmusni-inu, wagi a Si Mḥa d limin. U limin ilaq ad tessiwḍeḍ. Ya s ikerri-agi, ya s beṭṭu kečč d tɛeggalt-ik. Gar snat tifrat-agi, nekkini ur walaɣ ara tis tlata. Yeṭṭerḍeq-d Mḥend. Ah, tin xedmeɣ. Deg wanda i sḥeṣleɣ iman-iw. Gliɣ s tɛeggalt-iw. Ad rnuɣ ula d lmalayka-agi d-ilulen. Urɛad bniɣ tawacult. Kkreɣ-as si lsas ad tt-huddeɣ. Inṭeq-d yiwen seg yergazen iḥedṛen. Sebɛa waxfiwen akk-nni ahat ad fdun limin a ccix. Yerra-yas-d ccix. A nekk tamusni-inu ar da. Tasarut n ddin d ccada. Ccada d awal. U limin akken nniḍen. Imeslayen ala lefɛayel ara ten-ineqḍen. Di tegnit-agi, yebra Mḥend i yixef-is. Iserreḥ yiẓri-s la yettru. Ma d inebgawen, zhan di tuqwict la ceṭṭḥen. Bab n tmeɣra yemmuɣben. Ikker Mḥend la ileḥḥu, iḍher-as mebɛid yiwen n wergaz amzun akken d abudali, s uqendur d weqrab ɣef tayet. Iban-d akken aṭas i d-yelḥa, u yerǧa-t umecwar ad yelḥu. Imuqel-it, yessawel-as. Way argaz lɛali, way amsebrid a Rebbi. Ruḥ, ruḥ, ha-tt lweɛda dadi. Ruḥ ad teččeḍ ad trebḥeḍ, ruḥ. Amsebrid yettban yeɛya u yernu yeskuṭṭef laẓ taɛebbuṭ-is. A lweɛda meqbulen, d acu-t akka? D ṭṭhara neɣ d tissulya? Yerra-yas-d Mḥend. Ruḥ, ruḥ, ay ayen ibɣu yella. Tunti-k ad tt-tafeḍ, ruḥ. Ay teddu inebgi-agi alammi yekcem lḥara. Akken kan i yenṭeq s sslam, ṭurcen-d lexwan-nni, faqen wagi mačči d menwala. Ha wagi d Si Muḥ Umḥend! Ah, gget-as amḍiq gar-awen! A lɛeslama-inek a ccix! Inṭeq ɣur-s ccix n taddart. A mreḥba yes-k a ccix! Wi s-yennan ad mmeẓrent wallen? Qerreb-d, qerreb-d! Way at wexxam! Way at wexxam! Ččaret-d tabaqit! Ččaret-d tabaqit, ay ayen ibɣu ccix yečč-it! Tewweḍ-d tbaqit ɣer ccix. Isemma yečča. Mi d ayen ifuk, isfeḍ imi-s, u yekker ad ikemmel abrid-is. Meqbel ad iffeɣ, yesteqsa ɣef bab n lweɛda. Ad t-ickeṛ u ad s-ihenni. Inṭeq yiwen seg yergazen, yenna-yas. Anef-as kan a ccix, anef-as! Hat deg uɣbel ameqqran. Yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend. Ur cukkeɣ ara d ṭṭlaba. Rreḥba am ta deg yellan wanect-a yergazen, ur ttili ara ṭṭlaba. Ala, ala a ccix. Wagi d bab n cci u yerna d akermi. Yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend. D acu d aɣbel-is ihi? Iḥka-yas-d ccix n taddart tamsalt n Mḥend i Si Muḥ. Netta la yetthuzzu aqerruy-is, wa yettḥessis. Yenna-yas: Siwelt-as-d ihi ad d-iruḥ. Iwweḍ-d Mḥend ɣer Si Muḥ, iwala-t. Iɛqel-it u yenna-yas: Anɛam ay argaz lɛali. Teččiḍ, teswiḍ, fket-as aɛwin ma yebɣa ad t-yawi. Rran-as-d ṭṭelba-nni d akken wagi mačči d menwala, d Si Muḥ Umḥend. U d akken ḥkan-as tamsalt-ik u iḍleb-d ad k-iwali. Asemḥ-iyi d leɛnaya-k a ccix, ur ssineɣ ara udem-ik. Aql-i ɣer ɣur-k, anɛam a ccix. Yerra-yas-d Si Muḥ Umḥend. Xas iwɛer usfel-inek, ncallah ad k-neslek. Wa ad ak-d-nerr taḍsa s udem. Ma yella ulac ikerri i ikesben acciwen n sebɛa turdas, ad d-nnadi turdas i yesɛan lkil. Nniɣ-ak, ruḥ ddem lxiḍ, nɣul ukan d acriḍ. Ktil-d tardast n mmi-k, u snerni-d sebɛa tikkal. Tawiḍ-tt, u ktil ay ccwi k-ihwan si lmal. Kečč teggleḍ ɣef sebɛa turdas, am tin n mmi-s, am tin n baba-s. Nniya teɣleb lweswas. S kra yellan d lḥaḍer, itɛeǧǧeb ibat si tifrat i d-ifka ccix. Am ṭṭelba, am ccix n taddart, am inebgawen merra. Ma d Mḥend, tekkes-as tewreɣ n wudem. Inebgawen akk zzin-as u ferḥen s tifrat i d-ifka Si Muḥend. Atan tefra a Si Mḥa, a kulci mebruk. Allah, Allah, Allah. Ferḥen-as akk i Mḥend, sellmen ɣef yixef-is. Kken d-izzi ɣer Si Muḥ, yufa-t-id iruḥ. D tagi ihi i d taqsiṭ n Mḥend akked Si Muḥ Umḥend, amek iḥṣel di limin, wamek ḥeṣlen lecyax d ṭṭelba, wamek tt-id-yufa Si Muḥ Umḥend. Membeɛd mi tt-id-urareɣ, rriɣ-tt-id daɣen, ṣeggmeɣ-tt-id d asefru, ncallah ad wen-teɛǧeb. Nniɣ-as. Yerfed wergaz urawen, la ideɛɛu yiwen, sebḥanuhu wer nesɛa acrik. Ttxil-k jber ulawen, n wid ur yurwen, dderya-yak si rrezq-ik. Ikerri ara imezlen sebɛa turdas deg wacciwen, ulac ay yifen udem-ik. Ma ur t-ufiɣ gar wakraren, d zzwaǧ-iw a t-iɣermen, tin ɣef i sendeɣ si zik. Am rrṣaṣ yeffeɣ wawal, yeqqel amzun d lfal, ma d Ṛebbi yesla i kulci. Ilaɣ icuban s uffal, s lqedra-s d uzzal, ur yettcuḥḥu di tukci. Aqcic yenwa d lmuḥal, ass-agi ad d-ilal, ad yaf amkan di lɣaci. Sefɛel kan kečč deg wawal, mulac di zzwaǧ n leḥlal, ad teffeɣ tiyita lfuci. Tadyant-a deg i yekcem, tesɛerq-as llzem. Muqlet ay deg teglimin. Xas meqqar nwal yexdem, ur d-ifeddu ur iɣerrem. Ṭṭlaba n Ṛebbi lɛalamin, Wi ggullen ula i yexdem, ulukan itub yendem. Limin deg yiri d-yeqqim, mi guyes ddeɛwessu teḥkem, tawwurt n ṛṛeḥma tzemmem, tifrat yewwi-tt-id weḥkim. Tardast a medden yiwet, ddmet ktilet, afus n win d-ilulen. S lkil-is qisset weznet, tifrat teṭṭuqqet. Ɣer wid iferẓen sellen, Sidi Ṛebbi ad ten-ḥiwet. Di tudert qbel ad nemmet, ad yeɛfu f wid yeggullen. Ma d nekkni xas nettewwet, neṣber nxemmet, nedda d waḍu d-ifalen. Si Muḥ d wi k-id-yerran, ad twaliḍ zzman, ma k-ɣaḍen widen yettrun. Ad tecnuḍ f ayen iɛeddan, akked wayen illan, d wayen i ra d-iteddun. Ayen i ɣ-d-ǧǧan imawlan, s yiseɣ d leḥsan, tura kkren-d widen i t-yettun. Ayen i ɣ-d-ǧǧan imawlan, s yiseɣ d leḥsan.